Tsana ku na new single ya Bawito Mr Bow yi vitana Mbilu ya Mina. This song ni tiva audio ya kona but music video a ni nge se vona so ni ta va ni kha ni react ka yona namuntlha. Right a fambeni. Bawito music. Hey. The one thing about Bawito create swilo swa quality. Number one. Oof. Loko ni vona Bawito ku na ku na nhwanyana un'wana va ri i Vongani Maluleke I think wa ka Ngove nhwanyana loyi a rhandza Bawito hi mbilu na moya yo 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 yo. Serious yo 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 that lady wa xi rhandza dimani. Ay. Mbilu ya mina. Kamba wethu. Eish. Ku na part yin'wana ni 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 yi be hi hi Prince Benza this song yi chaye Prince Benza wow. N'wana wa mina u ni kurisile ku ku vona u ri so. N'wana wa mina yo u ni kurisile ku ku vona u The quality bafethu jo. ri so. Ku huma na mihloti hi ku tsaka ku ku vona u ri so. U ni tlakuxile mahlweni ka vanhu ku ku vona u ri so. A ku twala swi tsakisa hi swoxe swi nyika tilima swi vona Come on, maxaka. Bawito. A ku twala swi tsakisa hi swoxe swi nyika tilima swi vona maxaka. Eh. A ku twala swi tsakisa hi swoxe swi nyika tilima swi vona maxaka. A ku twala swi tsakisa hi swoxe swi nyika tilima ya mina yi happy happy. No, happy. Mbilu ya mina yo tsaka happy. Hey. Mbilu ya mina yi happy. Ay, mbilu ya mina yo tsaka mani vona happy. Ah, this music video dope quality everything bafethu jo. Ni tshikeni ni ti tlatlalatela, tlatlalatela. Ni ti humulutela, humulutela. Ni ti tlatlalatela, tlatlalatela. Ni ti humulutela. So la Prince Benza kona wa dya nga wa kona dimani. Ni tshikeni ni ti tlatlalatela, mindo tlatlalatela. Ni ti humulutela n'wana ma. Na this is ya blue like wow ni vona. Ni ti humulutela n'wana ma. Ni tshikeni ni ti tlatlalatela, ay, ni ti humulutela mama, humulutela. A ku twala swi tsakisa hi swoxe swi nyika So sayiniwa yini laha? Ku sayiniwa yini like ku nga ku sayiniwa yini ka ku byala sex sweswi. Just for yini kahle maybe for the I don't know ku nga ku sayiniwa yini mara maybe that's what ta kona. Swi tsakisa hi swoxe. Yeah, la ku sayiniwa yini la? Ah, a ni tivi. Ku nga ku sayiniwa ti-contract, contract ya ntirho, ku tlanga yini? What's going on? Bawito. Swi nyika tilima swi vona maxaka. A ku twala Na swi swi tsakisa hi swoxe swi nyika tilima swi vona maxaka. A ku twala swi tsakisa hi swoxe Ah, sure. swi nyika tilima swi vona maxaka. A ku twala swi tsakisa Tati ku tswantswantswa. Prince Benz xa ba. Mbilu ya mina yi happy. Hey. Mbilu ya mina yo tsaka. Yeah. Mbilu ya mina yi happy. Mbilu ya mina yo tsaka. Ah, this music video is dope. Sarah chu. Mbilu ya mina yi lava kotaka tshika va kota ku yimbelela va yimbelela va jumpa. Ni tshikeni ni ti tlatlalatela. Hi va ku mbona leyi va ri mani va ri va ri va ri prophet or pastor. Ni ku hi yoho ngwenya. Ku vone video yin'wana yi khila ku yimisa mpfula. Hey, South Africa. Ni ti tlatlalatela. Tlatlalatela. Ni ti humbuletela. Yeah. Ku na yin'wana laha hi nga ku ya ka liya ya ka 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 Skhosana. Ni ti humbuletela. Humbuletela. Ni ti tlatlalatela. Tlatlalatela. Ni ti humbuletela. Ni tshikeni ni ti tlatlalatela. Mindo tlatlalatela. Ni ti humbuletela n'wana mama. Ni tshikeni ni ti tlatlalatela. Va titela. Ai, ni Yo, yo, yo. Oh man, I don't want that thing. Hey, ndzi rhandza ngopfu leyi. tlatlalatela va titela. Ai, ni ti humbuletela. Ni tshikeni ni ti tlatlalatela. Wow, Bowie, this is wow. Yo. Oh, wait. What? This music video don't turn on what I need one food. Anyway, guys, show me enjoy reaction ya mina. Hambiloko va tlanga at least nyana wa ma 7 minutes, 10 minutes nyana. Anyway, guys, hi ta vona ka next video. So, ni ta va yi react-a ka ti-video ta ku tala nyana ta ta le Mozambique, music music ya le Mozambique. Ku na ku na tinqambi to tala ti Mozambique ti nga koho to tala ka nga tiveki. So if ku nga va na any artist leyi mi nga recommend-aka then you can just comment below and then hi kota ku yi react-a ka tona. Ta yi react-a na swa swa ku hambanahambana just to know more about Mozambique. And then na ta kwala South Africa ta Xitsonga vo Hennessy ku na yin'wana nga hi nga hi nga react-a Hennessy na na Cool B na tin'wana ta Xigaza music ya ku hambanahambana. So mi nga rivali ku ya ku recommend-a if ku na leti mi lavaka ku recommend-a ka tona. A Mozambique hi le kaya la ku humaka kokwana so hi lava ku ta tiva about more about music ya vona swakudya everything ne. Anyway guys, mo hi tsutsuma then hi ta vona ka the next video. Mina hi mina PC TJ Mahlale. Danko.